dadu 20 resin iha prizaun Becora sofre moras mentál. Diretór Nasionál Servisu Prizionál no Reinsersaun Sosiál Ministériu Justisa hateten, daudaun ne'e dadur 420 mak iha prizaun Becora, husi númeru ne'e iha dadur 20 resin mak sofre moras mentál. Nune'e prizaun halo ona kooperasaun ho Hospital Nasionál, hodi koloka médiku sira kada semana halo konsulta ba pasiente moras mentál, inklui pasiente dadur sira seluk. Iha Wakalae, maibé atu temi dehan moras mentál ne'e iha 20 e tal pessoas ne'ebá. Agora atu tratamentu ba 20 e tal pessoas ne'e maka ita koloka kada sesta-sesta, ita-nia diresaun ninia be psikólogu ida monta iha ne'ebá kada sesta, envolve mós ka inkluindu mós ho be OPD sira, psikiatra sira kada sesta-sesta halo tratamentu ne'ebá. Sira ne'ebé idade avansadu por volta de 60. Aleinde dadur 20 ne'ebé sofre moras mentál, iha mós dadur sira balun sofre moras diabetes, tensaun no moras sira seluk. Nune'e Diretór Nasionál Prizionál iha ona planu ba futuru atu koopera nafatin ho governu liuhusi Ministériu Saúde, hodi haruka mós pasiente dadur sira ba halo tratamentu iha rai-liur. Iha ami-nia planu boot tuirmai, ami hakarak harmoniza mós sira-nia pozisaun kondisaun. Hanesan mós ba ita-nia pasiente komún, hanesan jenerál. Sira mós bele asesu para bele hetan atensaun, para bele hetan tratamentu ba iha liur. Hanesan mós ho ita-nia komunidade ka sidadaun sira seluk. Ne'e planu ke ida ne'ebé ba tinan oin para bele enkaixa iha ami-nia memorandum. Totál dadur iha prizaun Becora, Gleno no Suai hamutuk 639, husi númeru ne'e feto 21. Aleinde ne'e, husi númeru ne'e mós prizaun preventiva 84, kondenadu 555, juvenil 39, no sidadaun estranjeiru 18. Santina de Jesus, GMN.